Recommandari ko kutan miércoles con Kokuchik en vivo Salijonalain eh Chocos Yoankili Poli octubre Nacuanchigan cosas Xkap Kutan li octubre 2019 Yochik Kachia Yochik Shikli Lihab 2019 Li kiwer xwank li li xkutankileb' li kok'aleb' xkiwer xkutankileb' li kok'al li jarub' xru xninq'ehinkileb' junjunq xninq'e sa' li escuela pues sahil ch'oolejil cho'q reheb' li junjunq li kok'aleb'. Feliz Día del Niño. Ayer fue también el día del niño, estamos celebrando, estamos saludándolo desde el día de hoy, día miércoles 2 de octubre de 2019. Así como comentamos ahorita que ya estamos ya en octubre, 2 de octubre, ya mero despedimos el año 2019 y gracias a Dios que estamos vivos, sanos, gracias a Dios, y ya el otro año estaremos en 2020, si Dios nos lo permite. Uxa arin con xk'eb'al li junjunq le sahil ch'oolejil cho'q re toj b'ar nokoerab'i nokoeril arin xyok'ol xyalb'al li qasonido truuq te chaq qe si us nak'ut li qasonido. Us b'i arin q'es sahil xch'ool li jarub'eb' q'eqchi' yookeb' chi ilok qe sa' li hoonal a'in. Jun ajwi' li sahil ch'oolejil kuaj taqlankil aran San Petén, aran Jovente San Luis Petén chiru chiru po a'in yo'qeb' xb'aanunkil inaugurar li iglesia. Mab'ayaq chiwe xkuentinkil qe moko chiquito kuy sa' li iglesia San Isidro Jovente. Entonces que Dios aquí la iglesia mare cuando un 90% llegan a la iglesia, pues bendito Dios allí chiru al 100%, pero creo que inaugurar sahil ch'oolejil cho'q re aquí re laj Izabal, Cobán, Alta Verapaz, Baja Verapaz, naab'al li comentario aquí xin lerinkil li sa' li junjunq chi sa' li junjunq chi video li jarub' xek'eexi chaq qe. Aran ki ninleri ut chekuy linmaak li jarub' nink'a' niru chixlerinkil pues jwal naab'al li comentario. Us b'i tojo' wanko 8 espectadores nunca tojo' 8 yookeb' chi ilok qe b'anumaq compartir li video to naab'alo' sa' en vivo a'in to'aatinaq b'ayaq chirix li estado de sitio kixk'e li qawa'b'ej wachik kixk'e wachik jun po li estado de sitio b'ar li ak xk'e chaq li aran Izabal, de San Luis Petén, parte de Cobán, Progreso, aran kixk'e wachik 30 días li qawa'b'ej Jimmy Morales el estado de sitio, pues chan ru nakeril laa'ex pues ma us cheru li estado de sitio yo k'eb'al li qawa'b'ej. Chiwolen us naq wan estado de sitio sa' li junjunq li qatenamit. Kuy li jun li wamiig chink'atq, kuy li jun li kawaay, chan ru nakeye re laa'ex tz'imitz' chan ru nakeye xk'ab'a' li sa' q'eqchi', pues waran yo rilb'al po'q li qach'ina kawaay chiqak'atq. Pues us b'i nawulak chiru li qafondo, wan qafondo naq wan li ch'ina k'ol kawaay. Enrique Ical, saludos aquí cho'q re laj Enrique Ical xk'e chaq saludos toj b'ar natalimank laa'at Enrique sa' ch'oolejil cho'q laake. Arin wanko de Ciudad Capital, yo voy a transmitir en vivo Choquerela Esh, Marca Talimán, en Estados Unidos, diferentes partes de Estados Unidos, ut arin aquí Guatemala, pues usbi sai sai chorgel chocolere, pues arin Guatemala cholique, otra li la Sai chorgel equipo de Joventé Deportivo Joventé. Yo creo que Ali Fogueo, Xewuljecha aran Pusila, Xewuljecha aran Belice, Jalate Belice, Xewulak Chajiji Batzun, aquí, Seco, aran San Luis Petén. Roberto, siga adelante, gracias Roberto, muchas gracias, igual bendiciones y sigue adelante. Entonces, que Roberto. Arin yo quiero vale audio, ma usna le audio todo te coche voy acá. Yo te no compartir la video de una balosa en vivo, se le jona la insal ecuil caín. Cuando voy acá que la es changuiro que está limán bar con kesh masale chon se le jona la in. La ola ekchi cual una saga chol no una saga chol la ola ekchi tak tak bata tulak chile kablal de shkego basaka kapete tik mare mare na show na loste cual es pero tishkela kape pues ya tak ultana biana pues no yo li que sahki una chna panul ta bolsa de café cuaram ya sale que después anale en que dijo un comentario Ernesto Chamán ya saludos desde Guatemala, creo que ando en USA ya. Said Ernesto Chamán. Marvin Pop, aquí estamos escuchando en Estados Unidos. Said la Marvin familia Pop Estados Unidos. Orlando Kaal, saludos desde mi querido Guatemala, bendiciones. Les Orlando Kaal, familia Kaal. Para que está alemán, Dios lo quiere tomar na cueril check. Aquí es Roberto, ya soy ya, pero mensaje. Orlando Kaal, ya sigue adelante, mi señor. 28 aquí Orlando, como aquí la es 28 con que es. Ven vivos, atentos al canal. Soy de San Luis Petén, Roberto. Ah, man, la aquí la San Luis, Roberto, latín paisano. Barat, quiero aldea, la, Roberto. Quiero la aldea, quiero la pueblo, Omarlat, acá el municipio de San Luis, acá la San Luis, Omarlat, Chacte, Omarlat. Le dice, escuchen el calendar. Lena jovente, me caleba jovente, ta que te se ahlero. Chavi le caleba. Ernesto Chamán, viendo aquí en Nueva Orleans, Luciana, mi rey Quiché. Saludos Ernesto. Te acuerdas el comentario que Chanquiru Cherula es mi estado de sitio. Jimmy Morales. Un pocho tras que, pues yo creo que van a oficializar chican el estado de sitio de sale 30 municipios. El estado de sitio. Pues usa aquí, us yo creo que está en la Bali. Kibilo a awin guerrao pues de cristianos. Y jujun cuan shkaush ma usmi kacheru pues. Antra trajli wabej. Orlando Kaal, ya. Gracias, aquí me encuentro en los Estados Unidos. Orlando Aragón de Estados Unidos, bendiciones. Una que está limando. Toj a'in kiyo'k li kotzb'al sa' li jun li video, sa' li jun notificaciones, tana mare ink'a' nawulak li notificaciones naq naqa'an transmitir. Mas xinru b'an explicar li ch'ina campanita na'el na'el aran sa' YouTube. Tú te van a activar, te que todos utulaq notificaciones hay que de transmitir. Orlando Caal, soy de San Luis Petén. Luis Orlando, Antioquia del Atlas, San Luis Petén. Utraj marim o maraj pizza liachi. Tete cuatzaqe oyaje. Maus na kutungli ka audio. Ka audio audio kwahra kil yo el bali li ka bocin, yo el bali ka micrófono. Gen Parma, ya saludos desde Guatemala. Yo también soy de San Luis Petén. Ya. A vos no sabe la chona, no hablo San Luis. Yugochi, Juan Cosa en vivo en la Ni para que nos hable la Cobán, hable la Izabal aquí en el que el canal ahí, pues. Sai choque choque de. Vamos a botones audio, ano pues canal. ¿Se escucha bien el audio? Sí. Yo voy a confirmar, usa botón de audio. Yo le programación se la No, Orlando Calcha. La ina la balsa, San Luis Petén, se la balsa. Juan Najo la balsa. Najo la balsa, pues. Chévere que le echen acá la balsa. Yo voy a leer comentarios, un comentario, yo es que algo que pues yo voy a leer ya somos más de 4,300 suscriptores. Que pues carajo le ten carajo con cosas de la transmisión pues la me quieren suscribir me que un video like un comentario pues jun jun ánimo choquela. Roberto Páez, trajo aquí pizza le akchi ya. Uso aquí nko oxke vale pizza le akchi que que micrófono. Pues verén, llegó el micrófono, chavit cotón audio. Jefferson López, saludos. Está aquí en USA. Yo también soy de San Luis Petén. Gracias, Jefferson. Genaro Calcha. Hola, saludos desde aquí en Pensilvania, Estados Unidos. Aquí, Aran Genaro Cal. Wilmer Alexander, felicidades. Qué Wilmer. Ernesto Chamán, compláceme con la marimba del Tacuacín. José Balaquilia, Tacuacín. La Chuncuch. Chingra Tacuacín, Marina llena, Kutana, Kuluna, China, oh, ah, China, oh, Salvador Cal Icha, esta canción me gusta. Hola, saludos desde aquí en Kansas City. Ah, como Missouri. Se llama que aquí Salvador Cal. Juan Chuya. Soy Juan aquí de los Estados Unidos. Li kutan sa' Guatemala mas yo li kok' hab' ut ke li tziq aran nakoxwotz Tiger Salazar, felicidades, brother. Tiger. Saludos desde aquí a la distancia, Tiger. Kike Pop, saludos desde Atlanta. Salvador Kaal, Aran, Kansas City, Estados Unidos. Salvador. Mejor que también un saludo Estados Unidos. Guatemala, transmitir la la transmisión. Transmitir transmitir pues transmitir. Navidad. Pues comentario comentario Navidad. Noviembre. Roberto Padre, es mi favorita esa alabanza. Dios le Roberto. Pues cuando yo quiere le like na que pues no quiere. Yo pues chaval audio salió online, pues audio. Yo voy a transmitir aquí yo era audio wan yo kosh que bal la bichel junil ko bich yo kosh que ban aransa ekchi. Naqachara lo la bichain. Xakomon sa' xwulak sa' xhoonalil li qak'anjel. Toj sa' li kutan chik jun li saludo laj Juan Daniel aran yo qab'inkil Miami, Florida. Vicente Coc, saludos Vicente, Dios te bendiga. Real Chapín, hola amigo Misael, hola, hola Chapín. Flaquita Bella, hola, saludos Flaquita. Toj sa' jun li kutan chik.